Eñṇe. We are live. Iọkwe aolep. Koṃ ke lo live e? Yeah. Yeah, it says, yeah. Okay. Okay, bar repeat. All right. Iọkwe ilo jibboñ, ilo raelep, ilo jota aolep. Happy New Year 2022. Eta in Michelle Pedro, Dene Kam. Im kobatok ippān live in ej Maro Matas, Stephanie Takamaru, im Jenita Dibrum, warrar ṃōttan jidik in kar ba. Jenita Takamaru. Innām, ledik eo ṃōttan im Nurse Filmar, we're back and in action. Jenaaj bwebwenato ikijjeen etan COVID-19. Meḷeḷe ko rekāāl tata ikijjeen COVID-19 im new variant Omicron im wāween COVID. Ñe elōñ ami kajjitōk, jouj im likūt ilo comment box ṇe, innām ñe jemaroñ uwaaki kajjitōk kaṇe ami. Okay, we will do so. Jenaaj. Or try our best. Jenaaj kajjioñ uwaak. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk kōn live in, jenaaj jino kōn jar. All right, let's pray. Koṃṃool Irooj again for this day. Although we had technical difficulty a few moments ago, jeḷā ke kwōj roñ ad jar Irooj im kajjitōk ko ad. Jej kaṃṃoolol eok bwe jej maroñ in bar kobatok ilo juon wōt iien ñan ameañ jipañ doon im kwaḷọk wōj naan kein ñan katak kein ñan ro jerad ṃōttad im, you know, family ro ad me reṃajeḷ. Koṃṃool bwe kwe Anij eo kwōj jab meḷọkḷọk kōm, ak kwe Anij eo kwōj always provide the needs that we need ñan ad maroñ in jipañ doon ilo iien kein me eḷap an pen, ḷaptata kōn nañinmej in COVID-19. Im kōn variant kāāl kein me rej submerge tok ñan aer affect armej ro. Irooj, you are in control, and we continue to ask you to kalbubuuk kōm wōj armej kajjojo, ḷaptata armej ro aṃ. Kōn bōtōktōk eo aṃ Jisōs bwe ñe nañinmej in COVID en tok im etan kajjioñ kọkkure kōm im Irooj, bōtōktōk eo aṃ en kōjparok kōm. Jar kōn baaṃle ro me they're affected by COVID-19 again right now. Bwe kwōn please, Jehovah Rapha, to bring healing into their lives. Ro me eṃōj aer jako jān nañinmej in COVID, jej jar kōn baaṃle ro me they're still grieving today. Irooj, elukkuun ḷap an nana nañinmej in, ak jej reiwōj ñan kwe im likūt ad tōmak im kōjatdikdik ke kwe Anij eo, you're good and you still have great purpose and plans for our lives. So bless our study today, that it may be a blessing to many. Im continue to bless ACOM, im aolep leddik rein jeiū jatū, ilo ameañ katak ippān doon im jipañ armej ro aṃ. We pray for all our audience that they may really be encouraged and more knowledge may be impacted in their minds, Lord, ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein aer, bwe ren jeḷāḷọk wōt kōn nañinmej in. Im kōjerbal wāween bōbrae. We love you, Lord. We thank you and we pray in Jesus' name. Amen. Okay. Amen. Job well. Okay. Jemaroñ jino kōn etan kajjitōk eo me aolep rej kijoñ kajjitōk kake. What's the new variant? Ta variant eṇ me ekar tata ioon ilo etan US? Ilo United States. Ekwe bar juon alen iọkwe ñan aolep, eta in Nurse Filmar or etan full name Filmar Mendoza Kabua. It's great to be back. Im ij tōmak elukkuun bwijin ad kajjitōk im koṃṃool bwe jej maroñ in bar kobatok rainin ñan ad kōnnaan kiiō kōn Omicron. Im jejeḷā ke kar ṃoktaḷọk variant eo, we know that it was SARS-CoV-2, kiiō eoktak kiiō ñan kar Delta, im kiiō we are experiencing both still the Delta, ak eḷapḷọk cases in Omicron. Im over time, as we learn, it's been, and then it's been a period of since then 2020, ak jeṃḷọkin 2019 when everything started. Ak kiiō, it's not even 19, 20, 20, it's not even, it's been only 2 years. Ak jej kiiō lo mutation in virus in. Im jinoin in an Omicron deḷọñtok ñan America in, ṃoktata ekar jino detected ilo November 24 raan last year, 2021. Im WHO ekar jino pronounce it, like, leḷọk etan variant in im raar ba ilo November 26 raan, they call it Omicron. Im the first case that we experienced here ilo America, it was on November 30th. So if you look at the timeline, jān November 24, 26, 30, a lot of things happened. Okay? It went so fast that it even, and then ekar deḷọñtok ilo America in. Im kiiō ilo December 1, actually ilo December 1 is when it came, correction. December 1, that's when it first came to the US. And then just right in time for Christmas and then New Year. Im I think reḷak ba ke ba those were the ingredients. Ak etan aer ba ilo kajin Ṃajeḷ. Etan aer ba ingredients ilo kajin Ṃajeḷ. Kōrā ko ñan aer kakajoorḷọk, kōtḷọk bwe etan virus in en ḷapḷọk an kapopo, because Christmas, we look at Christmas, we had gathering. And then we look at New Year's, we also had gathering. And then, yeah. So Omicron is still a COVID-19. Ej COVID-19 wōt. Bōtab eoktak kiiō etan structure eṇ an. It's a new variant. Jen ba, an example would be, I'm trying to think of an example. Do you guys have example in mind? I used to have example, but I'm blanking out. Okay, so we think about, jen look at the cat, like, let's think about a pancake, right? The same ingredients, right? So ñe jej kōṃṃan pancake, ewōr wāween ko jemaroñ kōjerbal pilawā eṇ ñan kōṃṃan iiōk. So jen ba Delta or etan SARS-CoV eo ke ekar, is really the flour, or COVID-19 is the flour. Delta ke āinwōt ke pancake. Ak Omicron is like, you know, the waffle. It's still the virus, right? But it's now different shape, different structure. Ak iññā, that's how it is. Im unin an lōñ mutation ñan virus in, kōnke we haven't reached, jekar jab tōpar iien herd immunity. Im herd immunity ke ñan ro me, ñan ad immune system ke an a population America, ñan ad protected kōj kiiō jān nañinmej in. And that's why there's still that mutation. Im ṃae iien kōjeañ lukkuun jipañ doon im use preventative measure ko, whether by natural herd immunity or natural immunity or the vaccine. Ñan ñe elukkuun cover, everybody have that, you know, antibodies im remaroñ in kōjparok er jān COVID in. That's how we can win from the Omicron or any kind of variant. Like Omicron, we're facing it right now. Ak kiiō emaroñ, elōñ bar mutation eṃōj an bar waḷọk ilo bar jet peḷaakin laḷ in. Ak men eo eṃṃan ñan ad an pād ijekein ke, we're in a, jej pād ilo aelōñ eo US me elōñ aer ri-jerbal ro me scientist ro me rej pād ro monitor e kain rot variant ko me rekāāl im rettok. Delta eo ekar kapopo, ebwijin raar mej jān Delta eo. Im unin eo ke it was during the time, iien ko me ej kab jino ruj vaccine ṇe ke, iien ko me Delta. Ak kiiō ke ippān Omicron, jej lo ke ebwijin rej infected, ak kōnke the vaccine is available, ej kiiō kōjparok jipañ armej, jipañ armej against the severity. Ak jipañ armej jān kajoor in etan, kajoor in an Omicron kabbokbok. So we see that elōñ, like, ro me rekar vaccinated, ejjab, elōñ reinfected, ak elōñ ro me rejjab deḷọñ, it's not severe. Illness ko aer ke, ak symptom ko me raar eñjake ke rejjab eddo āinwōt Delta eo me armej ro iien ko raar jab etan vaccinate. Im kōn vaccination ṇe ke ej jipañ against etan eddo in etan symptom ko ak kakōḷḷe ko me rej waḷọk ñan ro me rej infected. So again, back to Omicron, ej juon variant eo rainin me we struggle to fight it. And then it's happening, ej waḷọk ilo Arkansas, ej waḷọk ilo Hawaii, aolepen peḷaakin laḷ, America. Im our focus is America because that's where we're at. So that's what the Omicron is. New variant. Wow. Āinwōt ke kwōj add, etan, kwōj bar etan add nutmeg to it for jet kain, etan, jet kain ingredient, okay? And that's like a new variant. Right. Or if you look at it like a puzzle, you know, puzzle is, do you guys remember the game, etan video game of back in the days? You know, it was like a small, like, it's a small machine. Im ḷak ṃōj ke there's like a square cube that it comes down and there's like a L shape. You bring it down. Im aolep iien it's like a line, it breaks. You know, like the shape. So the You're talking about Tetris? I forgot what was it called. Tetris. Yeah, I know Tetris. Yeah, right? So, or in today Blokus, but it's different. Ak men eṇ me a different shape. Okay, it's kind of like that. So the variant is also like that, a different structure, different, eoktak shape eṇ an. Etan ear ba kōjekjek in ke. Ekajoorḷọk, ekar learn jān kar Delta eo im kiiō an mutate kiiō, you know, jāniji structure eṇ an im men kaṇ lowaan rebar oktak. Unin an ḷap an kiiō Omicron eo rainin ke ekabbokbokḷọk jān kar ṃokta. Wow. No, kiiō ilo Arkansas, eṃṃan, etan, kōn ba, wāween COVID, eṃṃan ñe eṃōj aṃ bōk, ñe ededeḷọk aṃ wāween COVID, ak kiiō elōñ an armej kajjitōk ikijjien ñe ededeḷọk aṃ bōk wāween, ak Omicron, enaaj ke jipañ eok, etan, ṃōn kōjeañ, enaaj ke jipañ armej kōn Omicron variant? Yeah, so function in vaccine ke, jerbal eo an vaccine, ej ñan an karuj ri tariṇae ro lowaan ānbwinnid. Ñan aer tariṇaeiki kōjeañ ñan an naaj deḷọñtok. Elōñ ro me, etan, kōnke antibodies, it's a viral infection. Meḷeḷein ke virus men e. COVID ej itok jān virus. Im ejjeḷọk uno eṇ emaroñ cure e ak ṃane. Ak vaccine e ej karrịriji ri tariṇae ro ilo ānbwinnid. Ñan aer, an make ri tariṇae ro ilo ānbwinnid kiiō kajjioñ ṃane kōjeañ ilowa. Ñe rej kajjioñ deḷọñtok. So, vaccine ejjab cure, ak ej prevention, ñan an, ej, etan, ṃaan jabbobo, ñan an kōj ṇe naaj deḷọñtok ñan ānbwinnid im kiiō kọkkure ilowa. So, men eo kōn vaccine, elōñ ro me rejjab tōmak ilo vaccine, which jej respect er, bwe rej tōmak ilo aer natural immunity. Im, you know, rainin it's, elukkuun bwe an challenging America in bwe ebwijin kain protocol ko me rej waḷọk ñan kajjioñ kōjparok armej ro. But people still have the choice to whether be vaccinated or not. So armej ro me rejjab kōṇaan vaccine im rebōk nañinmej in COVID, enaaj eddoḷọk wōt aer experience e symptom kein jān ro me rekar bōke vaccine kein. Im āinwōt aō ba, kōnke armej ro me rejjab vaccinated ke, ekiki ri tariṇae ro. Im ñan an, im kiiō kijen in raar deḷọñtok ke āinwōt eruṃwij aer rich ñan aer kōjparok, like, tariṇaeik kōjeañ. Bōtab ro me rej vaccinated already, ekwe kiiō ri tariṇae raṇ rej rich im rej pojak. Im unin an ro me rej vaccinated im nañinmej kōn Omicron, ejjab lukkuun eddo aer eñjake nañinmej kein, ak kakōḷḷe kein, kain ñan an pen menono or, you know, fever im kain ke. Eḷaptata pen menono eṇ bwe, again, ilo ad kar katak ṃoktaḷọk, kijeek ej jo ej kajjioñ target ke air kein ad or the lungs. Im unin an aorōk bwe jen vaccinate. Now, ñan an juon vaccinate jerbal ke, jej aikuji full dose. Meḷeḷein ke ñe jej reitok ñan Moderna. Moderna ke is two steps doses ke. Kwōj bōk juon dose ṃokta, the first dose of Moderna. Kiiō kōttar juon allōñ bwe kiiō kwōn bōk ruo. And then dose in kein karuo. So regardless of the time, so you wait for 30 days, like at least 30 days, or juon allōñ ñan aṃ bōk second dose eṇ. Im ilo aṃ bōk first dose eṇ ke, jen ba, ilo juon dose is like, let's say, etan waanjoñak. Juon dose ke 94%. Ilo aṃ bōk dose in kein kajuon ke, if you divide that, what is that? 94% divided by 2. That's only 47% of the full dose me kwōj bōke. 47 wōt percent. So, elukkuun aorōk bwe kwōn complete the second dose, bwe kwōn ḷap bōke second dose kiiō of the vaccination, whether it's Moderna or Pfizer. Kiiō enaaj kiiō fully protected kwe. Jān 47% kiiō enaaj wanlōñḷọk ñe kwō bōk second dose, ñan kiiō 94% ñan an kōjparok eok. Im unin an lōñ armej ro me rej nañinmej ālikin, you know, after the first dose, kōnke it's only 47 wōt percent in vaccine eṇ an karuji etan ri tariṇae ro ilo ānbwinnim. Kwō aikuj 94% or whatever nōṃba in percent in etan vaccination eṇ me rekar kōṃṃane depending on Moderna or Pfizer, ñan efficacy eṇ ak joñan kajoor eṇ an ñan an jerbal. Ekwe, you need that full percent ñan an karuj aolep ri tariṇae ro lowa. Im elukkuun aorōk, elukkuun ḷap an aorōk bwe kwōn complete dose eṇ ñan second dose. Kiiō bwe ṃōjin second dose ke enaaj kiiō lōñ booster shot. Ak kiiō ilo jejeḷā ke raan kein, I don't know if you guys are aware of it, ak ilo baj Pfizer, ajri ro 5 iiō lōñḷọk, 5 ñan 11 elōñ aer vaccine. Ak it's Pfizer vaccine. Im Pfizer vaccine eṇ aer ke is specific wōt ñan 5 iiō ḷọk ñan 11 iiō. Ak kiiō Pfizer adult vaccine eṇ ke ej ñan armej ro adult me 12 iiō lōñḷọk. Okay? So, 5 iiō lōñḷọk with Pfizer vaccine rej eligible ñan aer bōke vaccination. So, parent ro, elukkuun ḷap an aorōk bwe ñe ajri eo nejiṃ ekar bōk first dose, please go back for the second dose. Jejjab kōṇaan bwe en ruo, jilu, emān allōñ jān first dose eo, kiiō we have to restart the dose again. So, eḷap an aorōk bwe ñe kwaar bōk first dose of Moderna or Pfizer, please go back. Im leddik ro ṃōttad eṇ renaaj kwaḷọk resources ko ñan aṃ etal im bōk second dose. Ak ñe ejjeḷọk resource that is available right now, enaaj lōñ information ko an Arkansas Department of Health ñan ami reach out im lale ia kaṇ koṃ emaroñ bōk second dose. Jab kōttar ñan leddik ro ñan aer kōṃṃan aer clinic, ñe you need to get your dose right away ñan an kōjparok. Ak there are so many resources, so we're gonna make those available. Barāinwōt ro me rej pād ilo Hawaii. Ak hopefully we have some friends ilo other state. Ak the best place to contact the Department of Health ilo state eo kwōj pād ie ñan aer lewōj information for these. So kiiō ñan for the booster shot. So ebwijin rej kajjitōk im ba, ta in, is there a difference between the booster shot and the regular shot? So with Moderna, Moderna ke ej etan, Dose eṇ an, I believe it was 0.4, right? Oh, no, it's 5, 0.5. So full dose ñan Moderna, it's 0.5 dose eṇ an. Kiiō ñan booster ke, ñe kwōj itok ñan aṃ bōk ṃokta booster, you need, kiiō, it used to be 6 months. Okay? It used to be 6 months ñan aṃ eligible to get the Moderna or Pfizer booster shot. Raan kein ke eṃōj an CDC update itself, im kiiō ke is now 5 months. So if you had taken your second full dose, ñan aṃ eligible ñan the booster, first, ṃoktata kwōj complete dose. Meḷeḷein ke eṃōj kar first dose, and then the second dose. Im kiiō, kwō kōttar 5 allōñ jān raan eo āliktata in aṃ bōke second dose, kiiō ñan aṃ bōk the booster shot. Im there's still a lot of debates ñe remaroñ, they will consider the booster shot as a complete dose. You know, I don't wanna get deeper into that, but we don't wanna get everybody confused. Ak men eo elukkuun aorōk ke, ālikin 5 allōñ kiiō. So let's say, allōñ ta in January ke. So January, December, November, October, what's before September ke? September, and then August. August. So if you got your second dose of Moderna or Pfizer ilo kar August, jete raan rainin, August 15 raan eo, anytime before the 15 or on the 15, you're eligible to get a booster shot. So kwōmaroñ etal im bōk booster shot rainin. Ak ñe kwō kar, and then second dose jān kar January eo, February, up to August, you need to get your booster shot right away. Ñan an, and then booster shot en bar karuji ri tariṇae ilo ānbwinniṃ. But over time, ñe between 5 to 6 months, ejjab jeḷā bōk booster or vaccination shot kaṇ ad ke. It's like this. Let me show you a diagram. So first month and then fifth or sixth month. So over time, if you look at the, ooh, can you see? Ejjab lukkuun waḷọk. Okay, here. So if you look at it, I don't know if the Zoom is focusing me. It's focused on my end. Eṃṃan. Okay, okay. So if you see, like, the first month when we took the complete vaccine, kiiō wanlōñḷọk, ḷọk, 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 ḷọk. And over time, ej jino wanlaḷḷọk. So by the fifth or sixth month, ekiki bar ri tariṇae raṇ ilo ānbwinniṃ bwe ej jañin lōñ ri kọọt ro rej deḷọñtok ñan aer kọọt ak kọkkure, you know, ṃweo ṃweiṃōṃ or lowa. So ri tariṇae ro rebar kikiḷọk. That's why we need the booster shot. So jān January eo ñan August, up to August, if you had completed your second dose series, kwōj eligible ñan booster shot. Kiiō Pfizer is the same. So Pfizer is ālikin 5 allōñ. Moderna ekar 6 allōñ ak kiiō rebar jānijḷọk. I seen the Arkansas Department of Health, okay? It says 5 months for the Moderna as well. But when I looked at CDC, it says 6 months. So it really depends on, and then, state eo kwōj pād ie, rej ta eṇ rej follow ke, because most of the time ke aolep, etan aolep iien ke katak ko me rej tok jān CDC ke rej recommendation. Ejjab meḷeḷein ke mandate. So there's a big difference. Mandate meḷeḷein ke kwaikuj kōṃṃane. It's the new policy. Ak ñe recommendation ke eba, ekwe wāween ko kein ñan ad bōbōrae, and it's up to the state. Āinwōt state en pepe ta eo rekōṇaan adapt, ñe rekōṇaan bōke ak rejjab. So it's recommendation. Im recommendation kein ke rej tok jān katak ko. Katak ko me scientist ro raar katak jān jinoin COVID tok ñan raan kein. So again, eligibility, ak ñan aṃ maroñ in bōk booster shot, ej 5 allōñ jān raan eo ear ṃōj aṃ second dose. Now, ñe kwōj jañin second dose, kwōjjab eligible ñan booster shot. Ak ṃae iien eṃōj second shot eṇ aṃ, kiiō kwō kōttar kiiō ñan 5 allōñ later, im bōk booster shot eṇ aṃ. Elōñ jet kajjitōk rej ba, eṃōj kiiō ñe eṃōj an 5 allōñ, or 6 allōñ in ad bōke first booster, meḷeḷein ke jej bar bōke. Uwaak eo ke we don't know yet. Jej jab lukkuun jeḷā. Ak ṃae iien COVID ej pād wōt im ej mutate im ej kajoorḷọk, there is a possibility. Ak as of right now, ejjeḷọk uwaak jān CDC. So jej jab maroñ in lewōj uwaak eo. Men eo aorōk ke kōṃṃan action rainin im bōk booster eo as ñe kwōj lo ke enaaj jipañ kwe im baaṃle eo aṃ. It's been working for so many. Ak iññā ej jipañ jān severity of the illness, ak jān kajoor in an armej naaj experience symptom eḷaññe rebōk nañinmej in. So, ñe kwaar bōk Johnson and Johnson, kwōnaaj ke ej juon wōt dose, juon dose, ak ej 80 jiṃa kar percent in an etan lukkuun jerbal. Ak kiiō ke CDC ej bar recommend that kwōn bar booster kōn Johnson and Johnson. So, ro me raar bōk Johnson and Johnson, ñe emootḷọk 2 allōñ jān raan eo me kwaar bōk Johnson and Johnson, kwōj eligible ñan aṃ bōk bar booster shot. Ak men eo me ej naaj challenge ke ñe kwō bōk Johnson and Johnson as a booster shot ke enaaj itōn aolep 2 allōñ kiiō. Meñe ekar juon dose ilo jinoin, ṃokta jān booster, is every 2 months kiiō. So what I have done, and men eo ikijjien recommend, im bar tok jān taktō raṇ me ña ij bar follow ke recommendation ke ñe kwaar, kwōmaroñ mix and match. So ñe kwō kar bōk Johnson and Johnson, kwōmaroñ bōke Moderna or Pfizer as the booster shot. Im meḷeḷein ke kwōnaaj, kwōmaroñ kiiō kōttar 5 allōñ jān iien eṇ. Instead of 2 months for the next booster, kiiō kwōmaroñ kōttar ḷọk ñan 5 allōñ. So we have that time period, 5 allōñ jān kiiō, ñan lale ta bar recommendation ke an CDC. So Johnson and Johnson, 2 months for eligibility ñan booster, and then Pfizer, Moderna, 5 months kiiō. So 2 and 5. So those are the important things about the booster. Im unin an aorōk bwe koṃwin complete a series of Moderna or Pfizer. Im ewōr bar kajjitōk kōn dosage eṇ an, etan booster eṇ ñan Pfizer. So Moderna ke kōnke ej 5.5 etan dose eṇ an ke. Kiiō jeḷā lewōj booster, it's the same thing. Moderna vaccine is always the same. Ak kiiō booster eṇ an is half a dose. Meḷeḷein ke kiiō jeḷā lewōj booster is 0.25. Ak kiiō Pfizer, Pfizer ke 0.3 dose eṇ an. Im jeḷā lewōj booster ke same thing, is 0.3. So depending on the manufacturer ak ro me rekar kōṃṃani vaccination kein, elōñ aer guideline ke me jej follow ke. Im I believe Johnson and Johnson, I think it's the same dose. So I think those are the important things. Men ko raorōk kaṇe ikōṇaan kar emphasize kōn booster and the importance of vaccination. So another, some questions that I was also asked, rej ba, eṃōj kiiō, etke elōñ ro rej still get sick while being vaccinated? Does the vaccine protect from Omicron? Ilo an kajoorḷọk etan, ilo an kajoorḷọk etan aer ba the variant. Ilo an kajoorḷọk variant ṇe ke, vaccination eṇ ej kiiō ke ejjab lukkuun protect against the variants. They're working, scientists are working on something that specifically on variants or enaaj pen bwe kiiō aolep iien ej jānij ke. Ak they're trying to, science need to, rej aikuj in catch up because relukkuun behind COVID-19 e. Ak bōtaab vaccination in ke enaaj jipañ ilo an kōjparok eok jān aṃ eñjake kakōḷḷe ko me rej an COVID-19 ear reddoḷọk wōt, kain ke an pen aṃ menono me kwaikuj etal ñan hospital eṇ im, you know, bōk, you know, be on a incubate, etan ventilation im kain ke. Ak raan kein we see a lot of datas and experiences bar ke ro me rekar bōke vaccine ko, second series and then booster, reḷak nañinmej kōn Omicron ke, they just have, like, flu-like symptom. Āinwōt uwōnḷọk im pokpok im itchy throat, ṃōtak būruō, but that's it. Ejjab kajoorḷọk jān men ṇe. Ak iññā, it does help with the severity ak kajoor in an kije letok kōkōḷḷe ko, ak symptom ko ñan COVID-19. So that's a big difference. And we're still learning, and we're not there yet in terms of, like, eṃōj ad lukkuun win jān COVID in. It will keep going until we do our part im kōjparok kōj make im ro me rej pād ilo our surrounding. So I wanted to show you guys a graph. Ke iar lale data dashboard ṇe an Arkansas. And since you guys are in Arkansas and I wanted to look at where you guys are at in terms of vaccination and cases. So I want to share my screen, if that's okay. Please do. Do. Im ikōṇaan kwaḷọk where you guys are at as a state. Im ijeḷā ke ñan ri-Hawaii ro, like, some of us know where we're at. Ak men eo ke eḷap an aorōk bwe koṃ en jeḷā koṃ pād to ia. Im unin ad aikuj jipañ eo an aolep. So this is my screen. Im rainin, it was from yesterday, January 14 raan. So right now, these are cases. No, you look at the graph or the dashboard or updates. Kwōj lo case ke. Eba cases, testing, vaccination, im data in hospital, jān nañinmej in COVID-19. Im on the bottom right ke kwōj lo today's new cases. So ilo cases kaṇe an Arkansas ke total in etan, case kaṇe ami ñan COVID, jān jinoin COVID ke 664,000 jiṃa. Ak rainin me active cases meḷeḷein ke case ko me they're still active, rej pād wōt ilo aer nañinmej in COVID, 85,000 jiṃa. Im nōṃba in armej ro me raar jako, 9,000 jiṃa. Im jān inneḷọk juon, 13 raan, elōñ 23 raar jako ke. And then vaccination, if you see, eba ṃōk doses received. Meḷeḷein ke armej ro me raar receive either the first or the second dose. Im ḷōmṇak ñe kwōlo part eo me ej ba dose given. Meḷeḷein armej ro me rekar elōñ aer raar receive the dose, bōtab, you see the difference. 4,000 jiṃa, oh, 4 million actually. That's million. 4 million armej eṃōj aer receive vaccine. But only 3 million that doses were given. Meḷeḷein ke difference, so that's 4,758,970 minus 3,85,553. Meḷeḷein ke ej elōñ wōt armej, 955,000 jiṃa armej rej jañin complete second dose ko aer. Or rej jañin booster, or ijjab lukkuun jeḷā breakdown eo an vaccination. Ak meḷeḷein ke there's still so many people me rej jañin complete their second series. Ilo kar 14 raan eo hospitalization, 1,000 jiṃa armej rej pād ilo hospital kōn nañinmej in COVID. Ak total eo ke 30 jiṃa jān iiō eo ñan kiiō. Armej ro me rekar pād ilo ventilator, men eo me ej jipañ kōj menono bwe jen maroñ in mour, 3,000 jiṃa total. Ak kiiō ilo rainin 172 armej. Lukkuun ṃool eo ke nōṃba kein ke ej kwaḷọk ke elukkuun lōñ armej ro me rej nañinmej in COVID. Kiiō emaroñ over ak kiiō hospital kaṇ kōn COVID cases, im ñe elōñ armej ro me rej kajjioñ in tok kōn bar emergency ko jet ke, rej jab maroñ in bōl in loer kōn ke elukkuun over ak im elukkuun ṃōk hospital kōn ri nañinmej in etan, ñan aer kajjioñ jipañ ri nañinmej in COVID. Im also raan kein ke elukkuun bwijin health worker ro me rej bar nañinmej in COVID. So elukkuun emaroñ in kōṃṃan jorrāān. Ñe elōñḷọk wōt cases, enaaj kōṃṃan jorrāān kiiō ñan health system ko ad. Bwe kiiō taktō ro, nurse ro, ri jerbal ro an hospital, rej kiiō bar nañin mej in COVID. Bwe elōñ recommendation kāāl kiiō jān CDC kōn nōṃba in quarantine ko me rej aikuj waḷọk. Im new recommendation ṇe ñan quarantine ke, ālikin 5 raan jān iien eo me kwaar positive, kwōmaroñ ruo jān isolation ak quarantine im kōjerbal wōt mask. I mean, lukkuun, if we really look at it, jete armej renaaj ṃōṇōṇō in kōjerbal mask ko aer for additional 5 days? Eṃṃan bwe edikḷọk vaccination, I mean, the quarantine days, bōtaab āinwōt bwe an ejjab make sense. But anyway, that's another topic. So I just wanted to show you guys, ikōṇaan kar kwaḷọk wōt where you guys are at. 900 jiṃa armej rej jañin bōlen second dose or booster, elukkuun, that's a lot. And jepād 2 iiō as ri-Ṃajeḷ. Okay, so I hope jemaroñ bōk ijo kuṇaad im etal im vaccinate for second dose as needed, or even the first one, ebwe an ej aorōk āinwōt second and the booster. Okay, I'll let the ladies ask other question or discuss something, but my laptop is gonna die and I need to get my charger. I don't know, Stephanie, elōñ ke aṃ kajjitōk jeṇe? Nurse Fillmore, kajjitōk jān audience. My question ke, etan, ña ij kajjitōk kōn etan, an armej kijoon ṃōṃ ba, reḷak jab wāween, reḷak etan, ta ñan hospital. From my experience with our nurses ke, that we work with at ACOM, they said that armej me rej jab kijoon bōk, rej jañin wāween jidik ñan COVID, reḷak deḷọñ ñan hospital ke, eran lukkuun ḷap aer eñtaan. Eran rej ventilator, eran rej etan kain, they take the longest usually to discharge. Ak jar me rej deḷọñ tok im eṃōj aer wā, eran lukkuun ṃōkaj aer kijoon diwōj jān kijoon hospital. So, ña ij tōmak elukkuun aorōk bwe aolep eñin wā bwe jen bōbōrae jān COVID-19. Ejiṃwe, āinwōt aō ba, like, ro me rej jañin vaccinate ke, erroḷọk wōt aer eñjake etan symptom in COVID-19. Ak, you know, nañinmej in COVID-19. Ak ro me rej vaccinate, eṃōkaj aer diwōj, eṃōkajḷọk aer aenōṃṃanḷọk. Im unin, it makes sense kiiō why rej reduce e etan quarantine days or isolation days. Ak bar follow e protocol ko an state eo aṃ bwe elōñ aer protocol ñan aer kwaḷọk whether kwaikuj pād ilo isolation or quarantine ñe kwōj diwōj ak kwōj jab. Ak ña ij, eṃool an etan coworker or friend eo aṃ ba kōn etan waḷọk kaṇe an, kōn men kaṇe rej waḷọk ikijjien ro me raar vaccinated im ro raar jab. Nurse Philmar, so we have a audience, John Lodi, ej kajjitōk im ba, eḷak eṃōj an bōke Johnson, okay? Ñe etan emaroñ bōke booster in kiiō ñan Johnson? Yeah, so, uwaak eo ñan John, kajjitōk eo aō ñan kwe enaaj, ñāāt eo āliktata in aṃ kar bōk, or ñāāt eo kwaar vaccinate in Johnson and Johnson? Kwōmaroñ ke kalikkar tok? Ilo aṃ pukot, kwōn ilo card ṇe aṃ. Ñe ekar ṃokta jān August 14 raan, kwōmaroñ bōke booster eo aṃ anytime. Anytime jān kiiō ṃaanḷọk. Bōtaab ñe ekar ruo allōñ emootḷọk jān kar November eo, or less than, ñe ekar December eo, ejjañin, not eligible yet. Ak my encouragement, kōnke ña ikar bar etan jerbal ippān Project Vision im ṃōttan jerbal ko ameañ kōmeañ etal ñan jukjuk in pād or communities im kōṃṃan vaccination events, like, you know, vaccine clinic im testing. Im elōñ ro me, ri-Ṃajeḷ ro me ikar bar jipañ er, im iar leḷọk recommendation kaṇ either kōnke raar bōk Johnson and Johnson. And most of armej ro me rekar mix and match, Johnson and Johnson ro, they decided to go for Moderna. Ak it's really up to you, either the Moderna or the Pfizer. Ak men eo etan ke, men kein ruo renaaj katoḷọk, excuse me. Sorry, something came in my throat. So, renaaj katoḷọk etan, or renaaj protect e kwe for up to 5 months versus 2 months. Ak kein etan, Nurse Vilmar, ingredients ñan ilo etan wāween COVID, ta kaṇe ilo booster shot eo? So, ingredients of booster shot. Iññā, so āinwōt aō ba kake, like, the regular vaccination me first and second dose is the same as the booster. Bōtab the difference is with Moderna ke edikḷọk dose. Instead of giving you the full dose of Moderna, rej kiiō lewōj only half. Ak with Pfizer ke it's the same thing. Ak unin ad ba booster ke kōnke ñan bar boost e ḷọk, bar karuj ḷọk ri tariṇae ro lowaan, bwe ren pojak in tariṇae ri kọkotaḷan or ri nanaḷan. Does that make sense? Ñan audience ro, armej ro me rej alwōj. Does that make sense? Iññā. Koṃi meḷeḷe. Ñe koṃi jab meḷeḷe, jouj im ba ḷọk. But that's why we're Juon, etan Vilmar. Iññā, eṃṃan. Etan, ejiṃwe ke aṃ ba mix and match, etan vaccine kaṇe. Ñe in kar bōke etan Johnson and Johnson, I can always go back in 6 months im bōke, or 5 months im bōke etan Moderna or Pfizer, right? Yeah. Kiiō, do I need to wait another, like, wait im bōke the second dose for that? So it's gonna be three, right? So after the booster, right? After Oh, you're talking about the booster? I'm talking about the booster because Johnson and Johnson ke juon wōt dose. Okay. Ak bōtab Moderna and Pfizer rej ruo dose series. So kwōj bōk juon first dose and then the second dose. Kiiō you're completed. Meḷeḷein ke ededeḷọk. Im ālikin ruo dose for Pfizer and Moderna, now it's called booster. Okay. Ej ba regular dose. Bōtab ilo Johnson and Johnson, one, ālikin juon kiiō is booster. They also, go ahead. Etan, wāween eo me, etan booster ṇe. Men eo ṇe me jemaroñ just mix and match, right? Yeah. Okay. Yeah. Yeah, you have to complete your series first. So ñe kwō kar jino ṃokta kōn Moderna or Moderna first dose, you have to get Moderna second dose. Ñe kwaar first dose Pfizer, you have to take Pfizer second dose. Ṃokta jān aṃ maroñ in mix and match with the booster. So the mix and match with booster eṃṃan. Elōñ kar aō coworkers im, you know, there are studies too, elōñ ro me rekar Pfizer, ak kiiō for the booster, they took Moderna. So ejjab Johnson Johnson wōt changing to Moderna booster, but it can be the Pfizer to Moderna for booster or Pfizer to, and then Pfizer to Moderna booster or Moderna to Pfizer booster. Man, I hope I did not confuse anybody. Innām Johnson and Johnson, either whatever booster. Ak rej kajjioñ ba jen, etan, encourage bwe en ḷapḷọk iien ñan kōjparok e. I mean, who would wanna go back to get booster, like, every 2 months getting the Johnson and Johnson? I'd rather wait for up to kiiō 5 months. You know, but it's really all up to you. That's a lot of numbers. Elukkuun lōñ number or, like, math. Oh. Always ask questions, like, I can probably share with you guys some information bwe koṃ in post. I mean, post. Eṃṃan, etan, etke ej aṃ kar etan wanlaḷḷọk etan raan in quarantine ko jān 14 ñan kiiō 5, ālikin an itok vaccine? Iññā, unin an jino wanlaḷḷọk ke kōnke scientist ro rej lo bwijin data. Data ke iien kaṇe me ej jino, armej rej jino symptomatic ke it's up to 5 days ke. Up to 5 days. Im jān iien ṇe, we can tell from 1 to 5 days ñe armej actually got the COVID because of the symptom. Elōñ ro me rej asymptomatic, kain an ro me rekar vaccinate im rejjab lukkuun waḷọk kōkōḷḷe ko. Asymptomatic, ak elōñ ro me rej symptomatic. So I wish I could answer more on why the 5 days, but ilo aō jeḷāḷọkjeṇ little bit, ke there are datas that up to 5 days is all we need to know. We can look into that more. Ak elukkuun, it's challenging. Ejjeḷọk lukkuun set uwaak. Kōnke etan, say, or exposed. Okay, after ñe kwōlo ke kwō positive, kiiō from that day me kwō kar lo ke kwō positive, kiiō kwōj quarantine 5 days. Ak kwō kab nañinmej past 5 days. Yeah, so that's a very good question. Iññā. So there's a big difference between isolation and then quarantine. Again, isolation is ñan ro me renañinmej, like, they're positive confirmed by laboratory or by the lab. Im rej aikuj kōjenolọk er make ñe rej jokwe ilo juon eṃ eo me elōñ bar jet family me elōñ ajri im it's not, you know, kōnke kōj ri-Ṃajeḷ, we live with families, yeah? So ñe elōñ juon room eo ej available ñan an positive case only to get in the room and be isolated, make ḷọk iaer for up to 5 days, that's great. But I believe there in some, like, for example, in Hawaii, elōñ ro me they're not able to isolate, so they call the Department of Health ilo Hawaii, im ḷak ke rej etal im leḷọk joñan me remaroñ etal im quarantine ak isolate ie. So that way, armej ro, let's say Eustace Janita ke, ñe kwe eo kwō kar positive im elōñ ajri, and you're not able to isolate yourself, kwōmaroñ call the Department of Health bwe ren kiiō lewōj juon jikin eo me kwōmaroñ move ñan e and wait, quarantine there or isolate there for 5 days. Now, because you are positive, meaning, and you're close to your family, you live with, kwōj jokwe ippāer 24/7, you have kwōj contact ippāer more than 15 minutes, less than 6 feet, kiiō, they're close contact. Meḷeḷein ke ro me rekar pād ippaṃ, you know, me kwōj symptomatic im kwōj positive. So there's a chance that they will also be positive. But now for them, it's quarantine. Meḷeḷein ke they can still move around the house. Ak kiiō they have to stay in the house and not go out. Rej jab aikuj in roñjake iuṃwin 5 raan. Because up to day 1 to day 5, iien eo ṇe me emaroñ jino waḷọk kakōḷḷe ko eḷaññe they're etan symptomatic, ñe elōñ kakōḷḷe in COVID. So if, let's say, if you go to that isolation or you're in isolation and then you're still feeling sick after day 5, im raan in kein kajiljino kwōnañinmej, you still feel sick, you don't leave yet. So stay in isolation ñan ñe 24 hour that you feel better, im kwōj jab fever, kwō kar jab idaak Tylenol ñan body ache or whatever, 24 hour fine without any symptom, then you can get out. It may take up to 7 days, it may take up to 8 days, it may take up to 14 days. Kōnke incubation period is still the same. Jekdọọn ñe eṃōj an quarantine time change, reduce, the incubation period for SARS-CoV-2 or COVID-19 is up to 14 days. Ak most of the data show ke it's up to 5 days that armej rej jino nañinmej. That's why they said whether you were a close contact, fully vaccinated or not, test on day 5. But 5 raan is almost like affirmative ke emaroñ lōñ positive, kwōmaroñ positive or kwōmaroñ negative. So ñe eṃōj an armej test positive, you don't need to retest. Ak that test ke, it shouldn't be just home test. Eṃṃan bwe elōñ adeañ home test. Home test rej kaalikkar tok if we have positive there and then. So ṃōj ñe kwō baj kōjerbal home test eo me Sis Michelle showed, im ñe ebaj positive, you need to contact the Department of Health or go to a testing site in your car so that they can get the PCR test. Men PCR test ke test eo me rej kiiō jilkinḷọk ñan lab kaṇ bwe ren lukkuun etale ḷọk wōt im lale ñe kwō positive kōn COVID. So they can confirm it. Ñan iien eṇ me Department of Health or the lab ej jilkinwōj message eṇ ak leta eṇ im ba kwō positive, ej iien eo ṇe me kwōj jino your isolation jān raan ṇe. Okay? Ak ñe raan ṇe is like evening time, you start day 1, day 1 eo aṃ ej jino raan in juon. Men eo ke en complete full day for your day one to start, up to 5 days. So you don't need to get retested because kiiō etan antibody kaṇe aṃ ak kij ṇe emaroñ linger ilo system ṇe aṃ up to 90 days, meaning up to 3 months. So if you get retested, let's say 2 months later, there's a possibility that you're positive again in the test, but it doesn't mean that ejjab meḷeḷein ke kwōj active, meḷeḷein ke kwōkapopo. Bwe emootḷọk iien kapopo ko. That was like, iien ko me kwaar symptomatic, im iien ko me kwaar ruo jān isolation. So if somebody in quarantine is ejino symptom, ejino lōñ kakōḷḷe ko raan ḷalem, kiiō raikuj kiiō jino isolate. Okay? Ñan ñe ejako symptom kaṇ within 24 hour, they feel better without fever again and Tylenol ñan jipañ er, then they're okay. They're good to go. But ālikin ḷalem raan, let's say everything is fine by day 5. Kiiō when the positive patients still need to wear the mask. Raikuj kōjparok mask ko aer still ñan in the house, okay? Ilowaan ṃweo. Ñan up to 10 days, okay? 10 days. Im ālikin, then they're free to remove the mask and do their normal stuff. I mean, continue to do your normal routine, but the difference is wearing the mask. Kōjerbal mask. Joḷọk aō bōd aolep bwe ij pād ro, and then default ḷọk ñan aō kajin pālle. Ak, yeah, it's been a while ke jej bar katakin Ṃajeḷ, so please forgive me. We'll get there again. Ak iññā, go ahead. Eṃṃan Nurse Sylmar kōn meḷeḷe kein, ak Janita, Michelle, can you guys speak about it then? Kōn ad elōñ kar en teijon at home test? Yes, ej elōñ wōt. Ak bar rọọltok ṃokta ñan etan ñan kakōḷḷe er ke, bwe armej ren lukkuun meḷeḷe. Ke COVID, ñe kwō kar positive, im kwōj isolate yourself. So within 24 hours, without any medicine or any other symptom, kiiō kwōmaroñ release yourself. Okay? That's after the 5-day isolation. Iññā. Ālikin ḷalem raan. Kiiō ñe ekar COVID, ekar positive innām ṃōjin ke ejako an etan, ejako an nañinmej iuṃwin jimjuon raan. Ak kiiō bar rọọltok, ebar pick up symptoms. Ak kwōj ba jilu allōñ, emaroñ, elōñ possibility ke ej COVID positive wōt. Ta eṇ ej kōṃṃane ñe ebar pick up symptom within 3 etan month. Iuṃwin jilu allōñ. So ñe ebar symptomatic iuṃwin jilu allōñ grace period ṇe, okay? Get retested. And then get retested using the PCR test. Im ḷōmṇak ke, of course, koṃi aikuj kwaḷọk ḷọk history ke you were sick. Because it could be another COVID, me rej call it breakthrough infection or reinfection, but it could be just a flu. Ak within that 3 months period, okay, ri tariṇae raṇe lowa, they're already, like, ready to fight that COVID. So it's rare, it's not so common. Ejjab lukkuun common an lōñ ro me ṃōjin jilu allōñ relukkuun kiiō rebar reinfect. There are few cases ak ejjab lukkuun common bwe again, goal eo ri tariṇae raṇ rej jipañ kōj, antibodies rej fight off the, and then good. I don't know if that makes sense. Eṃṃan. Kiiō ñe, kiiō oktak tok ñan booster ṇe, ñe ekar positive innām release jān positive, emaroñ ke rọọlḷọk jete raan bwe en maroñ in bōk booster ṇe? Ewōr ke raan ñan an, etan, ñan an leḷọk, ewōr ke raan bwe en maroñ in rọọl im etal im bōk booster ṇe, ālikin an kar positive? So, iññā, I did some research on that. Im, rej encourage, like, kōnke these are question and answer with healthcare ilo CDC. So, uwaak eo jān ñan CDC ke remaroñ, as long as they're out of that isolation, okay, or incubation, ejjab incubation, but out of that, right, they're fine. Im rejjab symptomatic, remaroñ etal im take their booster right away. They can get their booster, but I would definitely ña ij encourage bwe ñe elōñ aṃ taktō, ñe kwōj juon iaan ro me you have PCP or primary care physician me ej lale kwe, always consult ippān taktō eṇ im lale ta ko recommendation or advice ko aer or order ko aer ñan aṃ kōṃṃane. Ak elōñ ro me ejjeḷọk aer taktō, so I would go right away and get the booster shot. Or you can call the Department of Health im bar kajjitōk ke bwe aolep state ke eoktak. Bōtab you can call your Department of Health im kajjitōk kein, or COVID line im kajjitōk im ba, ekwe kōj ilo Arkansas, I just got out of COVID positive and I'm clear now. Is it okay that I go get my booster shot? So kajjitōk ippān rūtōl ro aṃ, health leaders ro ilo jukjuk in pād eo aṃ, ak bōtab state eo kwōj pād ie. Ak some recommend that eṃṃan etan go when you're clear from COVID. Bwe it is another extra layer of protection. That would work also for ñan armej ro me their weak immune system, me jab lukkuun kajoor. That any extra boost ñan aer jipañ er. Eṃṃan ke? Bwe āinwōt etan eṃṃan etan kajjitōk ippān primary care physician or taktō eo aṃ. Kōnke everybody's different. Aolep armej reoktak ānbwinnier. So COVID emaroñ affect you differently from jān bar juon armej. And I have another one too, Nurse Philmar. I don't know if you guys have the same ilo Hawaii. Kōmro, ña im ḷaddik in ij, kōmro positive, im iar quarantine 5 days, okay? And my son is only 2 years old, ejjañin vaccinated. Im ikar etan contact e provider, taktō eṇ im ba, emaroñ ke rọọl ñan jikin jikuuḷ, ej ba, eban bwe ñe erọọl ñan jikin jikuuḷ ak positive, ke enaaj expose ajri rein jet. Im ekar ba kōmro en kiiō, ñan jab 5 days, aikuj in pād ippān 10 raan bwe etan en jab contagious ñan bar armej ro jet, ajri ro jet. Yeah, so there is this, iban ṃōttan equation ko ilo CDC ke, wāween ko. Ñe baj kwe parent, thank you for bringing that up, and this is so important too. Ñe elōñ nejiṃ ro me rej jañin vaccinate, whether less than 2 years old or rej jañin vaccinate at all, ejjab jino raan in etan quarantine eṇ aer, ejjab jino until you are clear from the 5 days. Does that make sense? So ālikin 5 raan in an positive case eo, let's say your case, ālikin 5 raan, kiiō ej kab jino raan eṇ an ḷaddik eṇ, ñan an kiiō isolate. So, because we don't know if they got it or they're not. Ak rej kiiō close contact. So, kōnke nejid, most likely, if you got it, most likely they'll get it. Im unin an Ekar stay positive after me, so. After you, yeah. Yeah. Yeah, that's why etan CDC rej recommend, like, bwe en up to now 10 days. That's the full period of the quarantine or, you know, isolation. Eñin. Thank you. Thank you for bringing that up. So ñe elōñ parent ro me ajri ro nejimi rej jañin vaccinate im kwaar positive, enaaj jino raan in isolation eṇ aer ālikin 5 raan jān iien eo me you're clear from your, you know, from your quarantine or isolation. Kiiō kwōj jino count 5. Bōtab ñe kwōj nañin mej wōt ālikin 5 raan, let's say day 6, kwōj nañin mej wōt, ak day 7, you are fine within 24 hour, kiiō day 7, lōñḷọk ej iien eṇ me ajri eṇ ej bar jinoin quarantine. So anytime after you are out or clear from the COVID, clear jān COVID, etan contagious part, okay, or time, ekwe iien eo me ejinoe. Thank you. Thank you for bringing that up. And yeah, you're absolutely right. Yeah. Okay, can we go to the ladies, Michelle and Janita, our testing kits? I know people are asking about the testing kits me raar letok ñan kōjeañ ikōm. Perhaps, you know, for the testing kit, if we have time or if it's okay with you guys, bwe jet raṇe renaaj bōke ak rejjab lukkuun jeḷā kilen kōjerbali. So if we, the four of us can go through it together, You guys are using iHealth, we use the BinaxNOW. Like, some people BinaxNOW, ilo Hawaii, everywhere is different. But I think the procedures are the same. Ak ñe kōjeañ can go through it if you guys are okay with it. I'm okay with it. Bwe armej at least ren lo im jeḷā. So they'll be more comfortable doing it. Unless you guys know how to do it and, you know, create your own video to show them, that's totally fine too. Im ñe elōñ ami symptoms ke call tok CALM etan. Call tok PG im jab deḷọñtok, kōm maroñ diwōjwōj kōn etan testing kits to your car. Men eo ke ṃato wōt, ejjab, ña iban kapeḷḷọke, ña iban aje ñan juon. Ak eṃōj aō test negative, okay? But kwōmaroñ bar etal ñan drive-through an UAMS, Arkansas Department of Health, or elōñ ke Arkansas Department of Health drive-through? Elōñ, bwe kwōmaroñ take up test ijeṇ, yeah. Okay, innām community clinic or children's hospital, innām bōk test eṇ. Ak ñe kwōkōṇaan bōk men eo innām kōṃṃane test eṇ, this test, ñan ṃweo kwōmaroñ bōk. Tok ñan elōñ jikin etan pick up. Kwōmaroñ tok ñan opiij an CALM im bōk men ko. But Michelle, we want them to call ñe rej symptomatic and we can take them to their cars, okay? Ñe elōñ aṃ symptom, jab deḷọñtok ilo opiij eṇ. Ekilek opiij eṇ. Jeban kadeḷọñ armej ro me elōñ aer symptom. Yes, that's a very important part. So, ñe ewōr ijeṇ kwōkōṇaan ta ñane ñe kwōj symptomatic, jab eṃṃakūt, don't leave your house unless you really need to get tested. Raan kein ke with the Omicron, im elukkuun ṃōkaj an kapopo, āinwōt we're already assume ñe juon ej close contact, okay, most likely the others will be positive. But it's always great to have, elukkuun eṃṃan ñe elōñ ad test, bōtab iññā iien eo me elukkuun kapopo tata ilo nañinmej in COVID, ej iien eṇ me ewōr kakōḷḷe ko. So, ilo raan kein ke, like, kakōḷḷe in flu is the same thing. It's similar, very similar to kakōḷḷe in COVID-19. Ak men eo elukkuun distinguish tata, ak elukkuun oktak tata kōn COVID, ñe you lost the taste and smell. Ñe ebōjrak aṃ nem ṃōñā ak ātbwiin jabdewōt, that's already a given ke kwō COVID. So what you need to do is isolate yourself. Ak if you are positive, iññā don't go anywhere besides going to testing place to get tested. Drive-through testing place. Or So do you guys, oh my gosh, I just look at the cases ilo Hawaii rainin. Im ej 5,977. That's the highest that the state of Hawaii ever had. So, ñan ri Hawaii, Is that COVID from yesterday? COVID jān kar inne ke? Today, today. Ej kab release tok. This is a lot. And so I'm gonna share it. Ij lale Nurse Phil Murray, Arkansas Department of Health, ekar report inne ke for the day before, 10,000. Oh my gosh. 10,405 ilo Arkansas, not yesterday, but the day before, raan eo ḷọk. Wow. Yeah, this is our highest in the history of Hawaii. And it's very concerning because we're a small country, I mean, a small state. And then I just hope that ejjab lukkuun lōñ re-hospitalized or hospitalized patient, kiiō bwe elukkuun naaj jorrāān health system eo an ijin bwe ñe elōñ ro renañinmej accident, they will be the last to see, or they will have to wait for hours to be seen. Yeah, so if you guys have any other questions, please let me know. Otherwise, I'll give it to you guys. So ñan test, the at-home test kit, kaṇe ej bōk travel wōt ñan eṃṃan ke at-home test kit? Jejjab roñ kōnnaan, Michelle. Are you talking to us? Yeah, we can't hear. Sorry. Ñan kain ṇe me rej itōn travel ke im ḷọk ñan Hawaii, elōñ rej kijoñ kajjitōk. Eṃṃan ke ami roñ? Eṃṃan. Okay. Eṃṃan ke at-home kit test ke? No, that's not approved. So the state of Hawaii have their own protocols, and you need to get the PCR test that is approved by the partner laboratory with Hawaii. So you need to go to Safe Travel Hawaii ñan aṃ lale men ko kwaikuj jeḷā ṃokta jān aṃ tok ñan Hawaii. Bwe you can also get exemption ñan aṃ jab quarantine ke kwōtōpar tok by showing your or uploading your vaccination card. So anytime you plan to come to Hawaii, lale etan Safe Travel Hawaii bwe enaaj lewōj instruction. Ak home test is not approved. Jekdọọn ñe elōñ ami home test, ejjab meḷeḷein ke the result is set. Ṃōjin home test, if it's positive, you have to go secondary to really confirm it. Ñan aṃ lukkuun confirm ak kakōḷḷeḷọk, kalikkarḷọk wōt jān lab ke is really positive. So home test is to help you and your family. Ñan ami jeḷā, okay, inañin mej kiiō ke ejjab ke ñe kwōj symptomatic. So it's a good preventative measure, but ñe kwōlo ke kwōbajetōt, don't go anywhere. Call the Department of Health, ask for advice, call the ACOM ladies, ask for help. If you're sick, again, don't go to the office to ask for home test. Ñe kwōnañin mej, just say that you probably have the COVID, because with the Omicron, ke elukkuun kiiō kōpopo. Maybe I take that advice back. Iññā, etan, ñe elōñ aṃ symptom, eṃṃantata etal ñan jikin test ko im lale kwōbajetōt ke instead of coming to the office im bōkbōk etan, bwe enaaj oktak bar jet im bar bōke. Im naan in rōjañ eo eṃṃantata, ñe elōñ aṃ symptom kwōj eñjake, jekdọọn ñe kwōj ba jidik wōt symptom eṇ aṃ. Ak eṃṃantata ñe kwōj jibadekḷọk. Elōñ jikin test ko rej peḷḷọk, Children Hospital ej peḷḷọk Ṃande ñan Jādede, 8 ñan 7. Ṃande ñan Bōḷaide 8 ñan 7, im kwōj kajju drive through, kwōj jab aikuj kōṃṃan appointment. Im ilo Jādede, 8, 9 ñan 12. So kwōj jab aikuj in kōṃṃan appointment, kwōj kajju drive through wōt im eṃōj ededeḷọk. Next day, kwō receive etan result eṇ aṃ. Ak kwōmaroñ bar call e etan health department im kajjitōk ñe kwōmaroñ etan etal im test ippāer. Kiiō ñe kwōj tok im bōk test in, test ṃweo, ejjab kōmeañ wōt, kōmeañ ej send out. Ñe kwōj pād Rājar, ewōr juon bar jikin rej bar etan leḷọk etan kein kakōlkōl, kein check ṇe ke, kein lale kwōbajetōp ke. Kwōmaroñ bar wōj ñan ṃōn jar ṇe me rikaki Mac Ḷañpata ej lale im bar bōk ippāer. So ñan ri-Ṃajeḷ ro ilo Rājar, ijeḷọk in aṃ itōrtok ñan Springdale im bōk kappok aṃ etan kein kakōlkōl, kwōmaroñ etal ñan ippān rikaki Mac, ṃōn jar ṇe an rikaki Mac im bar kajjitōk ñe kwōmaroñ. Ak jouj im jab kepaak er ñe ewōr aṃ symptom. Jenita, kwōḷak kōnnaan, kwōmaroñ ke kwaḷọk mejaṃ? Uror. Sorry. Joḷọk bōd. Kiiō, elōñ jikin ko me kwōmaroñ, im ñe eṃōj aṃ, kiiō rọọltok kiiō, ñe eṃōj aṃ bōke etan test ṇe im kwōj lo ke kwōbajetōp. Etan Stephanie, etan bar nōṃba eo. Kwōmaroñ, kwōj aikuj in report e ñan ADH, nōṃba eo ṇe 479-751-3630. Nōṃba eo ṇe bar juon alen etan ñan bar āliji, 479-5130. Eṃṃan ke? 36-30. Ñe koṃi etan lo, ñe koṃ ami bōk etan self test at home etan test ṇe, koṃi im koṃi ej lo ke koṃi positive, jouj im call e waj etan nōṃba ṇe, 479-751-3630. Eṃṃan ke? Ñe ewōr bar kajjitōk jouj im ba tok ijeṇe bwe nurse ṇe im leddik raṇe, likatu raṇe ren bar uwaake koṃ. Ewōr ke bar test kaṇe ilo opiij eṇ an Ṃajeḷ? Consulate. Āinwōt ejjeḷọk ilo opiij eṇ an Ṃajeḷ. Elōñ ilo Zone Center, elōñ ilo Rogers Public Library, elōñ ilo Samaritan House Community Center. Āinwōt elōñ ilo aolepen library kaṇe ilo Northwest. Aolepen library kaṇe ad ilo jikin. Ilo Northwest, āinwōt elōñ epād men kaṇe ie. Im ñe kwe ri-Ṃajeḷ im kwō comfortable ñan etal ippān ri-Ṃajeḷ, ekwe ñe etan ṃōjjaṇ ṇe an rikaki Mac ej pād ilo Rogers. Im address eo ṇe 1309 West Hudson Road, Rogers, Arkansas 72756. Ak ñe ejjab, kwōmaroñ itok ñan opiij e, opiij e an ACOM, Arkansas Coalition of Marshallese, ilo ioon Emma, 614 East Emma Avenue, Suite 113, Springdale, Arkansas 72764. Eṃṃan ke? Ak kwōmaroñ bar call e tok opiij e 479-365-6625. Bar juon alen ñan āliji. 479-3665-6625. Ijo wōt kwepaake kwōmaroñ etal ñan e, ak ñe kwōjjab ṃae in ettōr tok ñan ACOM, kwōmaroñ tok ñan ACOM. Ak naan in rōjañ eo eḷaptata ṇe, ñe ewōr aṃ symptom, jouj im jab deḷọñtok ilo etan building kein. Kwōmaroñ call. Eṃṃan ke? Ewōr ke bar men, etan jemaroñ jelikjab jān ad bar kōnnaan kake, likatu ro? I think we pretty much cover everything. Ak ikōṇaan kōṃṃan baj some update, if that's okay. Yeah, so etan, ñan ri-Hawaii ro, ikar jerbal ippān Project Vision of Hawaii, ñan ad kōṃṃan vaccination clinic as well as etan testing. Im jaar partner ippān etan MCO, Marshallese Community Organization of Hawaii. So, ilo tōre in ñe eṃōj aō wōnṃaanḷọk wōt im step down ilo jerbal ko im kiiō ña ij āinwōt juon school nurse, ña ij focus ilo complex eṇ an Kalihi. So, aolep ri-Ṃajeḷ ro around ilo Kalihi area, ña ij pād ilo Fern Elementary School, ñan aō jerbal āinwōt juon school nurse. So, ñe ewōr kajjitōk ko ikijjien COVID-19 testing or vaccination, koṃi maroñ etal ñan oneoahu.org im ḷak ṃōj ke lale COVID-19 testing sites. Yeah, so ak ñe ebar wōr kajjitōk ko, feel free to reach out to me. Ñe ejjab, sister eṇ aō eo ej pād wōt ippān etan PVH right now, Rose, elōñ bar information ko ippān. Ñe ejjab, bar contact e ḷọk MCO. It was really a pleasure to serve the community ilo iien eo. Im excited for the new adventure. Ak ñe that's an update for ro ṃōtta im baaṃle eo aō ilo Hawaii. Koṃṃool. Thank you, Nurse Philmar. Ñe kwōmaroñ kwaḷọk jidik in ta in Iọkwe Home Health LLC. Yes, thank you. Okay, so Iọkwe Home Health LLC is a business in process. Ej juon iaan business ko me kōmro partner eo, my husband, started up. We're still in the process of getting it all together. But enaaj juon etan company eo is for profit. Ñan ad naaj looking at jilkinḷọk ñe elōñ ri nañinmej ro rej admitted ilo hospital im rej aikuj continuation of care. instead of going to a rehab or instead of going nursing home or jekā jet me elōñ bar services ie, kōm maroñ etal ñan ṃōko ṃōn ri nañinmej ro, im kiiō jipañ er with nursing skills, physical therapy, occupational therapy, speech therapy, im bar jilkinḷọk etan nurse assistant ro me remaroñ jipañ ro me rekar ṃwijṃwij, like kain ke an tutu, you know, karreo kinej, et cetera. So it's like a nursing care ilo ṃōko ṃōn ri nañinmej ro. So that's what Iọkwe Home Health is. But emaroñ naaj jānij etan in the coming days. Kōmij consult ippān business etan mentors ro amem. So it's really a slow process. Kōn ad baj both left and right, but we'll get there. Thank you for asking. Eṃṃan, eṃṃan bwe elukkuun lōñḷọk armej in Ṃajeḷ rej business own. And so support, jej support aolepen ri Ṃajeḷ ro me rej business owner, entrepreneur. Im kain ṇe me relukkuun kōṇaan, you know, be an impact and serve community, especially community in that. You know, emaat naan ak im emaat kajjitōk. Ña iñak ippān liṃa ro ṃōtta. Elōñ ke amiro kajjitōk jeṇe or kajjeḷā? Ejjab kajjitōk ak etan announcement ñan mej etan jikin wāween kaṇe an ikkam ippān nōjā kaṇe adeañ. Ilo tōre in ke ejjañin kalikkar etan another etan date ñan ad bar kōṃṃan bar etan vaccine clinic bwe kōn aḷap aolep ḷapḷọk mijin COVID ke jaar postpone ilo tōre in. Ak ñe etan ealikkar bar juon ameañ bar ipen ñan vaccine clinic ke kōmeañ naaj bar announce ilo Facebook. Follow kōmeañ im kōm naaj etan kwōn ilo flyer in ameañ. Āinwōt emaat kajjitōk jeṇe. Okay, perfect. Ejjeḷọk kajjitōk ilo Facebook. Ejjeḷọk kajjitōk ilo Facebook ilo tōre in. Ñe etan elōñ ro renaaj alwōj tokālik im enaaj wōr ami kajjitōk, koṃi maroñ post e jeṇe im jenaaj bar rọọltok im etale. Im ñe etan, ñe jenaaj jilkinḷọk ñan leddik raṇe jeṇe bwe ren uwaaki ñe ekkar bwe ren uwaaki ak ñe rejeḷā etan uwaak ko. Ak ñe etan jekdọọn ñe jejjab jeḷā, ak jenaaj rijjej kake im bōktok im etan uwaaki kajjitōk ko ami joñan wōt ameañ maroñ. Eṃṃan ke? Koṃṃool, ladies. Thank you. Thank you, ladies. Kōjeṃḷọk iien in bar, jen bar jar. Oh, yeah. Okay, stay safe, everybody. Bye. Okay, Jenita, kwōmaroñ ke jar kōn kōjeṃḷọk? Okay, ijo kwōj pād ie, kwōnaaj wōnṃaanḷọk im jar im ña ij tōl kōj ilo jar. Ekwe, Jisōs, koṃṃool, koṃṃool kōn juon katak eo eṃṃan. Koṃṃool kōn iien in, koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ eḷaptata Irooj, kōn aṃ kar wanlaḷtak bwe kwōn kōṃṃan iaḷ in lọmọọr Irooj. Ṃoktata kōm kōṇaan buñ badikdik iṃaan mejaṃ im kajjitōk kōn karreo eo aṃ, kwōn karreo kōm jān aolepen jerọwiwi eo aṃ im jajeḷọk jān waaṃ. Irooj, kwōn letok ñan kōm kajoor, eḷaptata Jetōb Kwōjarjar eo aṃ Irooj. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jipañ kōm, kōṃṃan bwe kōmin mour ekkar ñan ta kein me CDC im taktō rein otemjej rej katakin kōm kaki Irooj. Eḷaptata nurse, kōmij kaṃṃoolol eok kōn Nurse Bill Maher kōn an maroñ in joḷọk iien ko an Irooj bwe en itok bwe en katakin kōm ri Ṃajeḷ. Ña ij kajjitōk bwe kwōn uññūr būruon kajjojo aolep ri Ṃajeḷ bwe ren kajjioñ ḷoori ta kein me taktō rein rej ba ñan ad jiṃor jerbal ippān doon im kadikḷọk nañinmej in. Jekdọọn ñe jej ba nañinmej in flu Irooj, ak kajjitōk Irooj bwe kwōn letok ñan kōm bōro ettā ilo am jerbal ippān doon. Āindein Jisōs ña ij aje waj men otemjej im aje waj katak kein. Ilo etaṃ wōt Jisōs kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool wōt, amen. Amen. Okay. Thank you, ladies. Thank you. Have a good day. Stay safe. Bye. Bye.